Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Ti tagtagainap ni Mando. Idi ununana apanawan ubing, adda idi agnagan iti Mando. Pukol ti maysa asaka na. Isu asaan unay ang makapagtagad iti pagbiag na. Maasyan ken kuana ti maysa nga ansisit. Iti maysa nga aldaw ken Mando, asawag. Naragsakag. Gapo ta sikat na asawag. Uray sak, naragsakak met. Gaputas si katina asawak. Nagdakkel ti balay ta. Adapay babaonan ta. Kan ado ti kwartata. Pudno day ta asawak. Ay ayatan ka, Mando. Ay ayatan ka met, ligaya. Ay ayatan ka. Tagainap. Oh, Juan. Nagmayatan na tagainap. Bak na nga kampay ini. Kat adda anak iti asawa anak kapimpintas. Anyan day diya tagainap ko. Ay na. Naiturog ko gayam diti parangan. Gapo itinalaos abanog ko. Anday ta. Naisangpet konti kayo apagtungok. At damatan kamuti nga ilingtak. Ay, agamanak. Makapanganak matlangan. Ay, mabisi na ka talagan. Inakon agapoy. Tailingtak jay kamuti. Ha? Basit aparswa? Ansisit? Di ka agbutang kanyak. Ha? Ay, apay. Anya ti masapol mo kanyak? Ansisit? Masyanak ngamin kan ka. Ha? Anya tinagan mo. Mando tinagan ko. Siyakmat ni Ansisito. Ansisito? Ay, anya ti maipaay ko. Ta nagpakita ka kanyak. Kayat ka lang ay kan iti makan. Tamok mabisbisin kan. Ha? Ha? Sa nga laba a prutas? Kan addapay si daan kan inapoy? Wan. Sige. Mangan kan, Mando. Agbusog ka. Ay na! Agyaman ak ansisito! Agyaman ak unay! Maragsakanak. Ansisiting. Ngamin. Naikakon ni Mando iti makan. Kat nakitak akas taunay. Aragsak na. Kaasimat nga agpayso day jay alalaki. Ansisito. Ngamin, saan makatagad iti pagbiag na? Takasanumat ngamin, kat pukulmat. Marigatan amag na. Agmula nga agpayso. Ngam saan mat nga agbagas. Kan agbunga adagos ti mula na. Gapo taagoray pay iti innam abulan. Un nga ron. Sige, ikamlat ta iti kanan na. Takaasimat. Sharon, kitaam ni Mando. Nagagat unay. Addamanan iti umana. Ikarkarigatan na lata ti aguma. Nga uray may sa ti saka na. Un nga rod, Lourdes. Maasyanak mat. Ngam imbag pa'y kankwa na nagagat. Ngam dagiti ngay daduma dita. Sadot da. Idinto ta kumpleto ti parti ti bagida. Uwin nga rod O ala, ituloy tan timag na. O sige. Nasapa pa'y.
Iso am ay sambot iti init tilabaan ta ijay karayan. Anday ta. Nasabuag akong itidanom dagiti mulak a kamote. May baglakit din ta daubog dito asidag ti umak. Ay. Agin na naak di. Sakto agawin. Ah. Ha? Ansisito? Well, siya. Ay. Naimbag kayo pa'y. Ansisito. Tamayat ti biyagyo. Ngamsyak. Narigat launay ti biyag ko. Nupay kasta. Naskan ngay karigatak lata ti agtrabaho. Tapno adda kanak. Well nga rod. Awan mat mulitam. Ngam, kabaalam ti mapan ijay bakir amangayo. Wen, ansisito. Talaga na irwama kon. Ket ure agsigsig nga amapan mangayo. Sana balen. Nung amin agmuleta manaktak laeng. Isupay apasalsali. Anya ka diti kayat mo mapasamak iti biyag mo. Mando. Kwa. Kayat kong agbalin anormal ti panagnak. Akumpleto ko matisakak. Angam, imposible mat mapasamak dayta. Kasta ti kayat mo. Dayta ka dilang ti kayat mo. Saan mo akayat ti bumaknang? Ha? Pangala ko mga iti ibak nang ko, gayem nga ansisi. Kayat mo ti bumaknang. Kayat ko launay. Anya ti aramidem no bumaknang ka. Amom, gayem ko nga ansisi. Iti na minsan, nagtagtagay na pak. May saka no abak nang. Anya tinapasamak iti tagtagainap mo. Adda ka no asawak ang nagpintas a babae. Ken kumpleto ka no dagiti sakak. May ayatanak iti daydi at tagtagainap ko. Ngam, hay, anyan, tagpatinggalaan iti tagtagainap a mapadasak ti agbyag abak nang. Ha? Anya ti madlaw mo, Mando? Ti pukula sakak? Saan na pukol? Putno ti makit-kita. Saan kan apukol? Ha? Wen, talaga saan na pukol ti may sasakak? Magnaakman. Saan na pukol ti sakak? Ay na, agyaman na kan sisito. Agyaman na unay. Makagunay ka na naimbag, Mando. Ay na, agyaman na unay. Gayim ko nga ang sisit. Kitaom ti lalaki, Lourdes. Naimbag nga oras yaw, papalasang. Napan kayo gayam naglaba dita karayan. Tada susunyo abat siya. Ni kadimando day chay. Ngam, saan mat apukol? Si kakadiday ta, Mando? Wen, siya. Ni, umasidugan dito ayan ta. Saanan apukol? Pudno ti makit-kita yo kanyak. Saan ako napukol? Kasano ana pasamak dayta? Babaan iti pan nakabalin ti gayem ko nga ang sisit. Ansisit? Adda gayam mo nga ansisit? Adda, nasingpet ken nasaya at dayjeng ang sisit. Kasta ka di? Sige tainak man nagbalsig. Tapno adda pagtungok. Wen, sige. Panawan kayo pa Sharon, kasla jak pa'y lapat yan. Uray siya. Sa bagay, nasaya at daytan. Tapno makapagtagad, tadikat kaasi. Wen matkit di O ala, mapantan. Pudno gaya makapagnakan iti limpyo man daw. Wenanding, Ket sa dinong iti papanam, tadamet buneng ngayon sa likad mo. inak man tebaan dagiti sabak. Imbag lang adda ipaluom, ken ilakok iti tiyendaan. Ay, kasta ya. Ket sikangay, sa dino ti papanam, Dito'y ayan mo. Gaputa kayat ko apengken-ken ka. No pudno jay damag. Nga da ka no gayim mo nga ansiset. ay,
Wen, pudno. Ang saan na nagpakpakita kanyak. Nalabit ang maasyan unay kanyak. Isu asinilpuan na tipukol asakak. Isu ang makagunaya kon iti normal. Kayat ko ang makita day tagayem mo, mandaw. Takayat ko ti agkid daw iti kinabaknang. Anya? Ay na, day talamang laklaka ti ammom mat, nanding. Ang trabaho ka tapno bumaknang ka. Ha? Kita anak man. Apay, nagkidawak ay iti kinabaknang. Umdas kanya akon nga inikanak ti gayem ko iti maysa asakak. Kaya't babaan day ta, agtrabaho ak iti husto, tapno bumaknangak. Anya? Maragpat mo ti kayat mo. No talaga ang nagagat ka nga agtrabaho, nanding. Anya ti masabol mo, amapat to. Rabiin nga imay ka. Wan, gapotadyak pa'y nangnangan. Di ka pa'y nangnangan, ama? Nadamag ko, nga ado ti makmakan mo. Gapota nagapit ka itinatag mo. Iso ngayon karigatak ti may, nga oray rabraben. Tadya akon maibturan ti bisin ko. Ala, umay kayo, ama. Sumrag kayo dito kalapaw ko. Tamangan kayo. Saan anaimot ni Mando? An sisiting? Pinakan na dyan lakay ama bisin? Wen, sapay kumatasaan nga agbaliw. Inton bigat. Pagtubwag iti uong, iti umana. Tapno damapan na ilako. Kat umado ti kwartana. Sigurado ka, iti dayta nga aramidam an sisito. Wan! No saan nga agbalbaliw ni Mando? Agtultuloy matiki na imbagkan ko na. Ngam iti kanitong agbaliw. Mamimpinsan ama pukaw tigin awa iti biyag na. Ha? Nagadon nga uong dito'y uma. Nagadon? Ay, tinasayat. Agapitak. Kat inak ilako ijay tindaan. Ay na, agyaman at. Gayem ko nga ang sisito. Nusikat aking gapuanan iti daytoy. Agyaman akan ka. Naimbag ka unay. Lourdes, sa baliitan ni Manduan niya. Umas asen sumatan. Nagdakkel pa yan tibalay na. Wen, ngam bilibak kan kwa na. Managtulong. Saan ama uma at tumultulong kadagiti agkid daw iti tulong na. Naggasatan ti babae ama asawa na. Ngamin, malaksid anasingpet. Imasenso pa yan. At daya ar-arman na, katawa mo't. Una rod, inak sa agpaarom. Ala, mapan ka. Barang kayat na ka. Naimbag nga oras mo, napintas abalasan. Agmay-may sa ka dito karayan nga glablaba. Umayak na kumaglangoy. Tanabayagan agad nakapaglangoy. Sige, aglangoy kalata, taaglablabaak mo't dito. Aguray ka. Kasla nakitkita kan Sa dino, kat kabarbaro ak kailaang dito. Ngamin, nagnanaadak iti sa bali a lugar. Imayak la dito gaputaawan kadkadwa ni apong ko ato masa. Kaasimat. Ligaya? Ano tinagan ko? No kasta. Sikate adda iti tagtagainap ko idi. Jak pulos malipatan. Nga oray pa iduan atawan tinapalabas. Gapot sipod na itagtagainap ka. Inaldaw met kan nga dakay ti panunot ko. Anya? Ket kalkali kagumak apumudno kumadayjay at tagtagainap ko. Pimudno tay tagtagainap ni Mando o Bing.
nagkalaysada ken ni ligaya. Kat naragsak ti binangunda a pamilya. Nagtultuloy met ti kinasingpet ni Mando ket managtulong latta kadagiti agkasapulan iti tulong na. Gapo iti dayta, nagtultuloy met ti kinanamay iti biagda asa nga pamilya. Bueno obing, ditan ti naggibusan ti sarsarita tayo ita, nga insurat ni Virgie Baglay. Isagsagot kata kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.